an sa imong ilaw sa kinaban, maski ngani kung minsan, ang ilaw na ining ipinapahiling mo, nakakasuriaw, nakakasula sa ibang tao. So, dai ipagtago an sa tong ilaw. Araman niya to padagos ngunyan at sa tuyang kapalibutan, madiklo mo na. Kaya, maski dikit sa nang ilaw, dakula po yan natabang, tanganing magliwanag na ang kinapan. Amen? Sa ngaran ka na ba? Kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo, kan kamurawayanin sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akuan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninig kong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong Itaas espiritu. ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin binsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, pastor, na daing kasagkoran, daing mo binabayaan ang mga kardero mo, at ngani sa mga palada na apostoles, padagos-dagos na binabantayan mo, tanganing maataman kan iuman sa nang mga namamahala, na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo, kan sa imong aki. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan, banal burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya, nasarugarin niyang buot, nagpaubaya sagpod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaakini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Kaini an sa kuyang hawak na idodolot para sa ido. Siring man, pakapamanggi. Pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom ka ini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan,
napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kakurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa na si Leon, kan sa mong obispo na si Joel, na kinigirumdumingon yan sa samuyang pamibi, mantang siya nagsaselebrar kan sa iyang kompleanyo, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduman sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay ragi kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiban ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan ng samuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraon. agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw nyaman katuninongan tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Hesu kapanahonan. Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburonyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagpatinaraohan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God.
mamibi kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami. Lugodan sakramento na sa mong inaako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sa inan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway. Ininahagad mi huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmatinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nag-abot po sa 23,510 pesos as in 65 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 2,281 pesos as in 25 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 7,641 pesos as in 35 centavos. Siring man sa Pebrero 2, sagkod 4, aldaw ni Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ni Trido Masses for the Dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girongdumon. Mapuon na po ang misa nobenaryo para kay Our Lady of Lourdes sa Pebrero 2, sagkod po ini sa Pebrero 10 sa oras na alas 6:30 sa pagkaaga. Siring man magkakaigwa po nin pagbendisyon nin kandila sa Pebrero 2 sa gabos na oras nin misa. Available man po sa opisina ang mga kandila. Asin sa Pebrero 3, magkakaigwa po nin blessing of throat. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Enero, hali sa tada canisters, igwang total na 5,420 pesos. So mga nagbalik po kan sa indang canisters, pwede na po inikwaon sa opisina. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Pebrero. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man pong pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Mga anonymous na tig 1,200 pesos, duwang 1,000 pesos, 700 pesos, 550 pesos, tulong 500 pesos, 400 pesos, parishioner 3,000 pesos, Mr. and Mrs. Pepe and Mila Bautista 1,000 pesos, De Castro family 1,000 pesos, devotee 1,000 pesos, LPL Anislag 1,000 pesos, devotee 300 pesos. Diyos mabalos po. Pakitandaan po itong mga importanteng dates na ngunya na maabot na February. So, enot sa celebration po kan Candelaria, February 2. So, siring man itong Blessing of Throat, February 3. So, sa Candelaria, mabindisyon po kita kan mga kandila. Sa Petsa 3, Feast of Saint Blaise. So, mabindisyon kita kan sa tuyang mga throat. As in, itong nobinaryo, manunungod sa maabot na kapiyastahan po ni Our Lady of Lourdes. So, igwaman kitang simpleng celebration kang Day of the 6th of February 11, ang feast day. Pero kung igwa po kamong mga kapamilya na igwang kamatean, igwanin hedang, you can simply bring them po sa tuyang mga misa, tanganing matawan sindanin pag-ulyo o mapakumpisal, asin makaako kan banal na komunyon. Kita po kaya ining parokya ta is a personal parish. So dahil po kitang sakop na barangay, habo ko man po na luwas sa kuyang jurisdiction. So baka masupog man sa parokya kan Legazpi, parokya kan Daraga, kung darahon po nindo kami sa Daraga, taigwa manin mga padi duman, baka madagitan po kami ni Father Jem. So kaya dahil tawara man pong sakop ining parokya na barangay, pero kung sudiboto, as in debota ni St. Jude, dadarahon tadigdi, so mas magayon ta.
siguro may rason man kami, tayao na, alangan man paulion mi. Iyo man yan sa Espiritu kan siring na celebration, kan Day of the Sick. So gusto mo man po na sa samuyang salit asin sa diring paagi, maka-extender nin pagmakulog asin pangataman sa satuya pong mga naghehelang na katugangan. So pakitandaan po itong mga importanteng dates na ipinagpahayag sa satuya. So with the celebration of the presentation, that gives us a signal na madali na naman kitang mag-celebrar po kan panahonin Kwaresma. So, ma-celebrar na naman kita kang Ash Wednesday, then surunodan na po iyan. So, salamat po sa gabos na nagpartisipar ngunyan sa misa. Salamat sa mga naglingkod sa altar. Thank you po sa saindo. Diyos saan magbalos po sa saindong karahayan. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo asin maghagad kan bendisyon nin mahal na Diyos. Sa tabang, asin mga pamibi ni San Judas Tadeo, an sa tuyang patron, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, ilikay sa anuman na mga piligro asin pag-alaman, lalong-lalo na sa mga kahilangan, iwaras sa indoan kinakaipuhan nindong kusog, kakayahan, asin mga balaog, tanganing danay nindong magamit an sa indong buhay, sa paglingkod sa iya, asin sa indong kapwa. Ininahagad mi, huliman sa nakikristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Asin bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maheherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po and good morning.